niños y niñas, yo soy Pablo y bienvenidos en un video que se puede ver. Ah, ahí está mi hermana, saluda. Hola. Y hoy día es el día de mi cumpleaños, por eso tengo esto. Vamos a hacerle un unboxing. A ver, necesito tijeras. Ya, a ver. Es que también las necesito para abrir el A regalo ver, porque ¿con qué apoyo esta cosa? porque estaba muy bien empacado, ¿verdad? ¿Con qué apoyo mi regalo? A ver. Con esto nomás. Con esto nomás apoyo la cámara. ¿O con los dedos? No. Puedes grabar tú, Ok. pero no me grabes la cara. Oye, ¿te estás grabando? Sí. ¿Ven? No me grabes la cara. No te estoy Pero grabando si me la cara. grabas sin querer, pues no Es de importa. Lego. En edición yo no arreglo. Vean, ahí lo está abriendo. Estoy Es intentando. primera vez que yo le grabo. ¿Verdad, Pablo? Sí. Aunque yo Por te eso no grabo. sé tan bien. Ay, casi te grabo. O sea, te grabé sin querer. No, yo no edito, tranquilo. Ya. A ver. A ver, Ay, pues se la van a... a ver. A ver, mejor no me acerco mucho porque no me grabo. Bueno, ahí lo está abriendo. Pero Pablito. Ay. ¿Estaba qué? Estaba pegado con pegamento y sabiendo que eso es para los niños. Mira cuántas cosas. Unas instrucciones, obvio que las necesito. Sí, porque miren chicos. Hagamos un corte. Tratas Ya. un corte. Aquí. Vean chicos. Aquí está esta bolsa que es la que más tiene cosas. Sí. Así Pero que- voy a abrir la primera. Sí, Ya, miren, pero aquí corte. dice uno. Ya, Ya, corte. chao. Vean chicos, así es esto. Ven. Eso lo tiene el Pablo, pero sin eso. Pero otras lo voy a tener Mi así. dedo se ve moreno. ¿Qué? Mi dedo se ve moreno como el tuyo. Miren, aquí este es el Lego. Oigan, ya Ven, terminé papá. Jane. Ahí. ¿Qué ¿Vamos? ¡Ay, qué bonito! Ya, ahora voy a terminar eso, güey. Ya, así que un cortecito. Vean chicos, aquí no sabíamos, pero venía con esta bolsa y no encontrábamos esta pieza, pero ya nos dimos cuenta. Sí, que ¿verdad? venía en esta bolsa. Sí, ¿verdad? Sí, cortecito. Chicos, estamos por abrir esta bolsa, pero todavía no la vamos a abrir. Y miren lo que encontré. ¡Wow! El gorro de Jay. Vean. ¡Este es Mira, mi gorro! sí, después te lo vamos a sacar, ¿ok? Un cortecito por aquí. Y un cortecito por allá. A grabar. Ah, no, Chicos. no. Espera. Ven, aquí estamos por abrir esta bolsa. Sí. Cortecito por aquí. Y un cortecito por allá. Sí. Vean, chicos. Así nos está quedando el dragón. Sí, ¿verdad? Sí, ven. Así. Ay, no le voy a abrir la boca porque se puede salir. Bueno, un cortecito por aquí. Y un cortecito por allá. Ahora, corte. Ven, chicos. La aquí. cola. Sí, pero lo demás va a ser sorpresa. Así que un cortecito por aquí. Y un cortecito por allá. ¡Ay! Ay, corte. Vean, chicos. Ay. ¡Ah! Así terminaron. ¡Ah, vete! Oh, y vean, así nos tendría que quedar el dragón. Pero ya saben, chicos, va a ser sorpresa. Así que un cortecito por aquí. Y un cortecito por allá. Adiós. Adiós. Bueno, todavía no terminamos el video, pero les decimos por mientras. Expectativa. Versus realidad. Mira, ahí está el dragón. Y Jay. ¿Quedó bien?
Chao, chicas. Chao. Ya sé, mi hermana padeció mucho, que ella me quería reclamar. Adiós. Chao.